ima tamo. $60 specijalno. Da se hrniču. Zakunem se tuče mi ne treba, zakunem se tuče mi ne treba, al barak svak do se ne da. Zakunem se tuče mi ne treba, al barak svak do se ne da. Iako mi tuče neka prija, nisi meni opet najmilija. Iako mi tuče neka prija, nisi meni še najmilija. Za šampiona do 60 konja, za naš organizatore, za sve goste. Sastale se lole za cijelog kantona, a ovaj varala ne da ih pardon. Sastale se lole za cijelog kantona, ali ovaj varala ne da ih pardona. Najviše sam varala, to si dobro znaju, i cure i žene zameretaju. Najviše sam varala, to si dobro znaju, i cure i žene zameretaju. Garave plave za mene pitaju. Od udruženja traktorista trebala za šampiona do 60 konja. Za sve traktoriste, sve goste. Za naše Mirsu, specijalno. Šta varama radi, još se čulo nije, malo jedna zavara uvijek ima. Šta varama radi, još se čulo nije, malo jedna zavara uvijek ima dvije. Najveća sam varama, to si dobro znaju, i cure i žene zameretaju. Najveća sam varama, to si dobro znaju, i cure i žene zameretaju. Garovi plave za mene pitaju. Za udruženje trebala specijalno. Idemo dalje od udruženja traktorista trebala za šampiona do 60 konja specijalno. Kad se sjetim, Ceranski je sjela, Ceranski je sjela,
Gorika do sada samo se Milorada Natalovića za prevoznike od naše gere. Zaboravite svi se Palmeći udovicu mlado, zaboravite svi se čado. Arabi, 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 šta moj gera uradi, zavede ga udovica mlado. Ona nema pojma, što si njemu damo? Odi vam, izgubio sam okladu, jebote, kolač. Odi vam, kladio se na te, jebote, nebo nis mogu doći do cilja. Koliko se uložio? 100 maraka, evo. 50. 29.6. družimo se u Lukavcu. Ništa si. Organizator Almin Alić, traktorijada. 50 kad nek 500 zdrnula. Da pare. Otradu, jedan brod. Neću, probit ću vam gume, dajte mi pare. Što ćeš ti da navijaš vam u stranu, što nisi išao u Krajogradi? Javo. Ti si vam navio i stade traktor. Ti si ubrdo. Sam da si išao vam, kraj te vidim. Hoćemo opet? Nemoj više, nemoj se. A još jednom, Boga. Ali kad ja vidim Dragić, neću Boga. Draža mi ova 50 kad nek 500 zdrnula. Sljedeći Almin Alić, prozvao sam i malo prije sad. Na Vereciju. Odnio i mi za 50. Posle njega Hađo Bjelak. Ode 50-ka, vole. Joj, jebe, ode 50-ka. Opet smijemo. Gdje šaraba noći pare? Samo da vidim traktor, ajde stavljaju. Neće više Evo klaka ovaj čizme. Evo ovaj čizme. Neće više klaka pegambere. Ovo je me prevario šaraf. Nisam jo! Šarafovi traktor, sam dao garanciju da more. Ovaj nabija ubrdo vam, gdje što njemo te kremlja? A što nije? Trebao si njemu da on vozi. Ovaj, dio ne mere. Aj po 50. Dio ne mere. Ajde. Ne mere. Aj po 50. Ne mere. Da vratiš 50. Ajde. Ja ću ne da izmu. Evo i ovo. Pare jebo ono tamo. Evo dole, čekaj, ćemo još ovaj gasimo ovaj. Dao je Urko, sad ćemo vidjeti. Urko da vidimo, ne mere izi. Sad ćeš ti vratiti, sad ćeš vratiti. Ovaj će izvući. Ne može ni ova. Može, Sad ću vidjeti. može, evo ovaj će izvući. Ne mere, koji je Ne može, ne može. Ništa, samo ti Odkle je ovaj? Ma nije bitan, ne mere ba. Ne mere on izi, ne mere on izi. Sad ćemo da idemo. Ne mere izi, Gera, prizemi pare. Vratit ću ti 50. Prizemi pare, Gera. Vratit ću ti, ako ne može. Da izađu. Momci, ajde napustite stazu. Ajde izađite svi lijevo ili desno, nađite sebi prostor, mjesto. Puno vas je tu, stvarno. Razi vaše mi neće nikak opet da se pjesma van. Sad će uzeti 50.
Gotovo, gotovo. Broji. Mare, 100 maraka. Čekaj, nek završi. Kad ćemo ti pare? Roda, tvoje su parema. Čekaj, otkaču. Nije, kači. Dobio je, neće više, go ne može. Ne može više. 50, vrati 50. Ja ne znam da mi ne vidim jel kraj. Ja ne znam da ne vidim jel kraj. Vidim jel kraj. Stane pa, ako bude dobćeš. Ovaj će izvući. Nema, gotovo, on je stao. Gotovo, uzmi para. 3 minuta je rok, treba sudja kaj 3 minuta. Nakon Almi Alića čekamo Hadžu Bjelaka. Miličević ide nakon Bjelaka. Bjelak, Jel ovaj završio? Pa jeste, gotovo. Kad ćeš ti, bro? Kad si ti? Izašao. Evo ovo kad pobjedio. Napravite malo mjesta tamo da se prođe. Vratit ćemo trupce, idemo odmah na sljedeću vožnju. Čekamo Hadžu Bjelaka iz Prijepolja. Dejan Miličević, pripremi se odmah nakon Hadži. Nemoj više. Hoćemo opet, nećemo. Hoćemo opet, nemoj više. Hoć kad vidim nećemo. Mogu mi ti zaraditi? Ljudi, vidim, mogu mi ovdje zaraditi lijepo začet. Vero, hvatate kamere. Ja do 150 je vrti pol dana. Ovaj će izvući. Može ova. Ovo je šampion. To je šampion neće. Sad ćeš vidjeti. Hoće li ko sa mnom po 50 da neće izvući? Neće. Hoće. Ajde, voda ovdje. Ovaj neće. Nikad neće. Boga, sumljiv je ovaj. Sad ćeš vidjeti. Kad ne si vidio ovoga vozata, to je kul i hida ga i sve. A to je pogriješio. Mislim da će izvući. Bio sam pođu brsta. Neće ikad. Ne mere tu. Jel onaj sad ode do? Nemoj pokon. Ovdje kasi me uzeo, ovdje u nebo. Za sada do kraja su izašli momci iz Trebave i Ibro Jahić. Čekamo Hadžu Bjelaka na sljedeću vožnju. Napunč! I Dejan je trebala da znaš. Šta je Rode? Ko te nervira?
Ko te nervira, pitam? Jel to Role opet tu bio nastavio? Jesi dobio? Ja sam rekao da i ona ne mene Role! Jel ti bio nastavio? Ne radi ti ručni gas, ovo. Ne radi pravi. Uvijek je ne radi ručni gas. Radi Gera! Salko, pali Salko. Daj Meša, nešto nisi raspoložen. Ajde bo. Ode ovaj, Role, Role. Ode ovaj, gledaj. Ja ti kažem, izaće, evo, gledaj. Jesam ti rekao, živen onaj što kaže ne. Aj, evo. Izašao je Bjelak do kraja, da vidimo vrijeme. Eto, mogu si još 50 uzeti. Pa ja ti ićem izaće čovjek. Vidio je, miriš lajko, ej! Ma ništa, ide ko... Ma ja šta je bo? Jel prvi sudija? I još jedno vrijeme za Bjelaka, 0:25:62. Eto da se... Ja ti ićem izaći. A ovaj Evo, vratit ćemo dole Srupce na startnu poziciju. I idemo odmah za sljedećim takmičarom. Dejan Miličević, momak koji dolazi također iz udruženja traktorista Trebala, na sljedećoj vožnji. Udruženje traktorista Tupković Huska pripremi odmah nakon Miličevića. Ajmo da nam kažemo da ima. Ovaj je bijedio svugdje bijedi, jer od svugdje izlazi najbrži. Zato on nije hoda po tim traktorima. Tam su oni Sandžak, ja mislim. Gera! Evo Role tu na ruku. Ja ba, ne ga upati. Fataj ga, Role. Dola. Samo ovako pruži ruku. Daj ga vam. Daj roletu neku. Aj priđi vam, samo ovako potori, a nemoj fatati ga. Roletu ba. Neće, smiri se ba. Sviđa da dođu. Ili istočini, nemaš kako, da u Bosni živi moderni svatko, da umjesto violini i lijepe šarije, u ušima mladine metalikavije, da umjesto violini i lijepe šarije, u ušima mladine metalikavije. Neće oči curice, neće oči ognje, ja šarije svirama, ti slušaj, zašto slušaš rock'n'roll, to za tebe nije, nema pjesme ni veselja, curove šarije, zašto slušaš rock'n'roll, to za tebe nije, nema pjesme ni veselja, curove šarije.
veselije se od surove šarije, zašto slušaš rokero, možda tebe nije, evo veselije se od surove šarije. Vozi, idemo dalje onda. Idemo dalje od naše Hađe i najboljeg vozača traktora. Za Prijepolje, Sančak, specijalno. Ajde! To je rade. Slabo, ona. Za najbolje šofere, vozače. Ja sam šofer, vozim svakog dana. Zavolana, zavolana, rodila me Ana, rodila me Ana. Zavolana, zavolana, rodila me Ana, rodila me Ana. Moj traktoru, ljubim li ti gube, šta je bijak s tobom izvezao šume. Ozali smo štoperice mlade, bezrašena žoljaka znade. Ozali smo štoperice mlade, bezrašena žoljaka znade. I nikad nije saznala. Odo Hađe na nama najboljeg takariste. Za Hurlimara. Za braću iz Prijepolja, specijalno. Naravno za naše organizatore, za Rajniće. I za sve traktoriste. Moj Hurlimar, moj je pravi. Vozite, garami plavi, garami plavi. Vozite, garami plavi, garami plavi. Moj Hurlimaru, ljubim li ti gube, šta je bijak s tobom izvezao šume. Vozali smo štoperice mlade, bezrašena što moj traktor znade. Vozali smo štoperice mlade, bezrašena što moj traktor znade. Bezrašena što Hurlimar znade. Za braću iz Prijepolja, za najbolje šofere. Svi traktoristi vole svoje žene, a vozaju, curice malene, curice malene, a vozaju, žene razvedene, žene razvedene. Moj Hurlimane, ljubim ti brezore, izgoraj ga još godine ove. Vozali smo štoperice mlade, bezrašena što mu traktor znade. Vozali smo štoperice mlade, bezrašena što mu traktor znade. Samo od braće Bjelak iz Prijepolja, specijalno. Za najbolje traktoriste, za naše organizatore sa Rajniće, naravno. I za sve goste. Stane, voditi, piti, ili me kažu, teče,
da te stane morati biti i u te kažu neće više biti. Inače na vraće Bjela, pa ćemo nestati dalje. Ićemo potnicima. Od vraće iz Prepolja specijalno. I na putu što perico nađe, a lijevu ruku drži na volan, a što me zagrlija, pa ponekad nas pusti ruku dole.